Sasa. Monsieur le ministre de l'Intérieur, du développement communautaire et de la sécurité publique. ibibazo rero babaza kandi mu byandiko gusa. Ikibazo cya mbere, mbega wowe nk'indongozi abo urongoye uri kubashaka n'urushinge afite indirimbo ndongozi kabisa, abo urongoye bacanye barakurikiye indongozi z'imbere, abo irongoye bagakurikiye ubacanye uri kubashaka. Mungona kazoza hehe ba nyambi bajanye shakabi abere gihugu ibyo ukora babisomami basoma ko byakozwe n'indongozi cyangwa byakozwe n'undi muntu tutazi ziranye ubwonko ibyo ukora we ibyo ukora bagusomami bakuzungukura mu akamaro k'umurimo. Ikibazo cya gatatu, abenegihugu urongoye bakwiteze kwiga. Ibyo bibazo bitatu n'ubyishura uzoshobora n'ikibanza ufise. Ushobora n'ikibanza ufise. Ariko isezerano amasese. Intwari isezerano amasese. Twinjire mu mbona kazoza twese tubyumva kumwe. Hari ibyo bakuru b'icyumba bashoboye zone n'abasitanteri n'abandi bakora kandi guhimbara ubwo n'ibindi bakora nabi. Ibibazo bitavuga hari mwese abanyura mugabo bakuru b'icyumba ariko bamukorera nabi, mukorana n'abenegihugu kandi bashavuye. Ntidukeneye abamusitanteri bakuru muri kiriya gifungo bose, dukeneye abamusitanteri bashunguruka ku mitumba bumviza abenegihugu. Nibyo twita ya decentralisation effective, kwegereza ubutegetsi abenegihugu. Kwegereza ubutegetsi abenegihugu ni ugufata indongozi mwebwe mukakumubwira mu benegihugu kumenya ibibazo bafise. Ibibazo bafise sindimuca kurungika abenegihugu gera kwa amatari, no. Mwebwe nyene nutubwira kwa amatari mubwira ati hari ibibazo bigiye kuri byafunaniye arifashe. Muvyumve neza.
nta nyene y'utwere kuba muturagiza ugenda kugura amatani ugenda kwa musitanteri ugenda kwa minisi gukora iyi nta musitanteri umunyagiro dukeneye nta shefuzo n'umunyagiro dukeneye reka n'umwisi w'umunyagiro burya byarahinze nabura umuntu w'umunyagiro nawe dukeneye naje kwitere amenye ibibazo by'igihugu afise aze mu biro nk'umunsi umwe mu ndwi ajya kwiyumvira agira amakoraniro y'uko abacamanza bamanuke kwitere bamenye ibibazo by'igihugu bafise urubanza rw'icyo gushirwa kw'itongo nyene